aku mau make up. Sekarang bentar. Nah, bagus kan? Yuk, aku sekarang mau make up dulu ya. Belum baby cream. Baby cream. Oke kan? Bagus kan? Yuk, kita make up yuk. Sekarang kita kasih baby cream. Yang di tutup baby cream ini ya. Ini kan ada putih-putih nih. Nah, ini diambil sedikit, terus dikasih sini, terus diratakan begini. Nah, udah rata kan begini. Udah rata. Terus kita kasih di janggut. Udah rata. Kasih di bawah hidung sedikit. Terus kita kasih ke pipi lagi. Batu terus sama hidung. Nah, sedikit aja kan hidungnya kecil. Ini begini kan, terus kasih sedikit begini. Begini. Apanya kan udah gini. Ada kan? es krim lewat. Kan udah rata. Kita sekarang bedaan dulu. Setelah bedaan kita bibiran. Setelah ini aku cantik. Ada bedaan, ding ding ding. Ada rata. Kita kasih total ke diratain. Kan mau rata. Setelah mau rata, mau rata kan sudah rata. Puas rata ta? Rata ta? Kan sekarang sudah. Sekarang kita bibiran dia. Ding ding. Udah kan? Sekarang kita cantik. Sedikit dan sedikit. Sedikit lagi belum rata. Nah, ini sekarang aku baru sudah make up. Oh, sudah kan? Sekarang kita diratain. Terus ini. Nah, udah kan? Sekarang sekarang aku sudah make up nih guys. Bagus. Dadah, sampai jumpa besok ya, atau nggak sore. Dadah. Jangan lupa like, komen, share, dan subscribe ya guys.